Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи Хуракасси шкулӗнче хӑрушӑ пушар пулнӑранпа кӑҫал 53 ҫул ҫитрӗ. Ҫулӑмран чухне 106 ачапа тӑватӑ вӗрентекен пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулнӑ. Пушарта шар курнисене асӑнса республикӑри пушарнӑйсем ӑмӑртӑвсене хутшӑнаҫҫӗ. Ҫамрӑк пушарнӑйсен ӑмӑртӑвӗ виҫӗ дисциплинӑпа иртрӗ. Спортсменсем тӗрлӗ йывӑрлӑха парӑнтарса 100 метр дистанцие чупрӗҫ. Пушар сӳнтермелли хатӗрсемпе хӑвӑрт тата пӗлсе усӑ курчӗҫ, ҫӳллӗ башня ҫине хӑпарчӗҫ. Ӑмӑртура пурӗ 22 команда тупӑшрӗ. Чи кӗҫӗннисем 12 ҫулта, аслӑраххисем 17-рисем пулчӗҫ. Жюри членӗсем ӑмӑртӑва хӑвӑртлӑха тата упражненисене тӗрӗс пурнӑҫланине кура хак пачӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Муркашсем тивӗҫрӗҫ, иккӗмӗшсем Тӑвай спортсменӗсем, виҫҫӗмӗш вырӑна Етӗрне районӗ тухрӗ. Хальхинче шкул ачисем куҫса ҫӳрекен кубокшӑн ӑмӑртрӗҫ. Анчах та спортсменсемшӗн чи хакли – кунта пухнӑ ӑсталӑх пушарта ҫынсен пурнӑҫне ҫӑлма май парать-ҫке-ха.